guys, di video kali ini aku bakal bikin squishy common collection license-nya nanti di next video. Dan ini ada squishy common go, kebanyakannya squishy common go aja. Sorry kalau video ini bad lighting. Squishy pertama ada biskuit. Ini hot banget loh. Yang kedua ada mango. Ini ada cushion dan ini dia squishy. Sesudah aku bilang nama squishy-nya, aku bakal bikin cat thumbnail, tapi nggak dibilang thumbnail. Squishy selanjutnya ada Sugar Glider. Ini ada jumbo ice cream. Ini korennya. Ini aku punyanya color. Squishy selanjutnya ada mini. Ini komennya sebenarnya tadi itu kayak tambahnya ada, tapi mana nggak tahu ya, lupa deh kayaknya. Thumbnailnya gini ya. Squishy selanjutnya ada peach. Ini yang jumbo gitu. Ada dan tangannya gini. Ini ada gini, tangannya kayak gini. Squishy selanjutnya aku punya pumpkin. Ini aku dikasih pas ulang tahun. Tanggalnya kayak gini. BTW ini aku baru nemu tanduknya milih dia. Squish common berikutnya ada ini. Love, udah tambah bread atau love. Ini ada flash. Sorry ya kalau agak nggak fokus, enak bad lighting. Kalau tandanya gitu. Kalau gue tambah trash tadi aku juga dikasih ya. Selanjutnya ada mini pir, dan ini aku juga dikasih sama kakak sepupuku. Itu satu paket tiga-tiganya langsung ambil toast sama mini pir ini langsung 3 satu package. Thumbnailnya next squishy selanjutnya ada medium pandan. Ini silver refracted. Thumbnailnya kayak gini.
Lanjut ke squishy berikutnya, ada jumbo lemon. Nih gede banget kayak tangan. Lebih gede squishy-nya daripada tangan gue. Warnanya ini. Ini aku punya jeruk, tapi sekarang jeruknya kayak Sprite guys. Gak hard nih, enak letaknya. Soalnya tadi tuh kayak aku kasih air. Ini beneran squishy ya. Ini ada gak sih? Itu ini kayak Sprite. Oh my god, nah anak bisa. Terus ya, oh my god, tangannya aku jadi. Squishy berikutnya ada ini Angel bread doll. Ini yang berry, bread doll ini berrynya. Ini yang common ya, common. Dan tangannya kayak gini. Squishy selanjutnya ada owl atau kayak kakek aja. Ini owl, super slow rising. Gotong ini. Let's go squishy berikutnya ada jumbo juga. Ini kayak di biasa gitu. Ini kayak ada kotak terus kayak gini sih. Kayak di samping sini tuh kan kelihatan. Kalau sampai sini hitam dan hitam, dan kayak di bawah-bawahnya tuh kayak ada manusia di sini. Kayak bioskop. Ke squishy berikutnya ada pom-pom purin. Tangannya kayak gini ya. Saya kalau yang aku kayak giniin atau kayak gini atau kayak gini itu kayak banget temen. Oh my god, jatuh. Ini ya. Kalian pasti bingung aku naruh aku itu di mana. Ini kan ada bekas gitu, jadi aku ambil aja dan taruh di situ. Dan ini squishy-nya udah aku masukkan. Jadi aku harus bikin hansa, jadi aku kayak mas gitu naruh. Yang Hello Kitty donatnya warna biru dan ada sprinkle bawahnya. Squishy selanjutnya ada ini. Ada Hello Kitty kopi. Tenang kayak gini. Oh ya, donat kan begini tangannya kayak gini. Lanjut ke tangan kopi. Squish kabum aku yang terakhir ada Minion Kekro. Guys, itu ada Little Pony, Little Pony. Terus di sebelah situ ada baju dan situ kosong belum disempel.
squishy terakhir aku. Dan ini squishy terakhir yang aku beli dari yang common. Kalau yang license, kalau yang common itu aku beli ini yang pertama dan ini yang terakhir. Thank you. Jangan lupa klik like,